Ora viva! Más un bês, más un edison di nos programa li na kanal DJ Bonitinho na YouTube. Oji nu tene un kotxi poli finkadu na raiz. Rapaz, nu graba faze gaita faze barulhu oji. Certo? Então nu sta kumesa. Bem-vindo a mais uma edição de programa ali na canal DJ Bonitinho na YouTube. Se você é inscrito, vem ali de baixo, bata inscreve, fica a saber muito mais de artistas, lançamentos, novidades, não só. Hoje no tem o rapaz de Cotipoli na casa, desde já te agradeço pela estadia. Mó que você sente tudo campeão? Zero. Tudo bem, tudo bem. É, é zona de Cotipó, pode se levar. Única Salemano, nunca foi, quer dizer, nunca tenho certeza ainda mais. Para aquele cheirinho que não, não pensava, não tenho certeza que estava Salemano longe. Baixo, o que é que significa? Baixo significa um alma, gira tudo assim que toca. E baixo, baixo, se forma, diferente, então tá tem uma alma. Vou começar desde quando na baixo? Já que hoje eu tenho passado para alguns mais. Primeiro, primeiro começo a tocar. Sim, começo a cantar com sempre me gostava de guitarra mesmo. Depois me passo para os, me passo para os guitarras. Não está bom, depois tira também. Eu gosto de massa, então eu gostava de cantar sempre muito igual um pouco cedo. Isso no tempo de eu gosto de chamar o meu Ok, Dani, do que gaita? Gaita, aquele. É canto o botão que gaita, não? Gaita, isso é muito bom. Mal que você falar, é canto? Dentro da vida melhor Vida mareado, vida difícil, torna complicado. Escola ou eu eu você fala mais fácil? Mais fácil. Eu queria lá na escola, mas nunca tive oportunidade. Não sou oportunidade. O gajo é emocionante complicado. Complicado por par a nível de escola. Quatro pessoas de o da onde gajo na casa de uma coisa muito difícil. Como chamada, como que eu tenho que gajo de gajo, mas no fundo, no fundo, tudo que deu o máximo, tudo que procura, tudo que existe no momento, o tempo, conhecimento, a língua, tudo Foi uma escolha que rápido, sensível, né? Na casa, bata muita língua, com praticamente, conforme a pessoa alinhada a gaita, hoje, tem um norte, tem cabeça, tem norte, tem uma filha, uma outra, e todos assim sensato, foi escola, mata Bota procura. Então é um autodidata, né? Exatamente, mas praticamente mais ouvido, menos bem que ouvido. Manja bem, manja bem. Gabi, o grupo ali. E falando um pouco dele a respeito do que que passa. E não está no início do ano, o que que passa na 2017. Não se fazer o início do jogo. É, é certo. Depois eu disse para o lugar, o lugar e pronto, tudo o que eu bem bem tudo ali eu gostei, para tudo lá, para tudo lá. Dentro da ilha de Santiago, para tudo, para tudo o eu puder. Sim, normalmente como para nós, por exemplo, o assunto está no, na questão de direito social, aquele alguém posta um cartaz, um isso, está rosa. Sim, sim. Às vezes ainda falava, não, nem é possível. Gabi ali não não lima mal, mas um cartaz está foi instalado lá. Afinal, eu toca tudo esse, esse lugar ali, realmente eu pessoas com questão de marketing. Mas no fundo passa de tocado na noite em muitos lugares. Sim, sim. Onde tudo que ele também tem que ter, tem que saber acompanhar. Grupo, bom, nós, praticamente nós é três sim, mas é que só três, nós é quatro. Não tem, não, não tem um condutor também, ele, ele se olha assim. E eu que no final tem um show, que a hora está bom, dia eu faço três, né? Tem dia que eu não faço quatro shows, eu não faço cinco shows, eu inicio de 2 horas da tarde, agora 5 horas, 7 horas de manhã. Mas é pronto, é que é pontual. Eu tenho um condutor que está apanhando na hora e a nós também, como eu sei de horário, ele quer esperar e não chama não. De vez em quando não chama, ele, ele, ele que chega na nossa. Kel ki ta txiga na nos antis di óra. Nton kel-la nu ta kaba pa asumi un sértus konpromisu ki pesoas, tudu kes pesoas ki pô-nu na kartás, nu ta kunpri. Más uns ténpu pa li i prontu dja nu ba ta inkurta pamodi dja fika-nu kansativu. Kansativu faze 3 xou, 4 xou nun noti. Para alén disu, góra N sen fla-u, abo normalmenti kotxi poi alargadu, ma simplesmenti N sabe tanbê nhos ten single más kurtu, nhos múzika más kurtu, ma un kotxi poi más alargadu. Mas mesmu asin é kotxi pó. Agora un kotxi pó na, pur izemplu, na nhos ba kanta na 4 lugar, realmenti pa nhos kumesa sedu di noti pa nhos tirmina di noti. Não, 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 kel-li é sertu. Só ki prontu, anos, ami, prontu, mi N ta baba, N ta tokaba pa tudu kau, pa tudu lugar, prontu, mi ka tinha grupu fiksu. Tokaba ku fidjus di Alfredo, tokaba ku fidjus Corendona, antis des tokaba ku Gaita Ferro, dipôs na faze viajen, nton fika sen grupu. Mas tudu kau ki es konvida-m, N ta bai. Alvês N ta N ta N ta konvida rapaz di Corendona, es ta kubri-m, N ta faze show. Dia ki N ka konsigi nin grupu, N ta da playback. Nton, ami so N fla no, dia ki N konstrui nha grupu, N ta traze kuzas diferenti. Un kuza más ben trabadjadu na stúdiu, mas ka ku 10, ka ku 15, ka ku 20 minutu. Si sô ku 4 a 5 minutu pa pesoas badja, obi, pa xinti, ya, apresa pa xinti sodadi. Nton é kila, mi, ami kuandu N forma grupu, N entra na stúdiu ku Dabs, é kila ki bu faze. Nton gosi bu ta odja fidjus di Belo Freire ki ki grava CD, DVD ki sta na Fransa, nton es faze o mesmu ki Ki mi mas fidju di Kore di Dona faze múzika ku 5 minutu, 5 minutu di Pa ka ser kansativu. Pa ka sim, sim, pamodi si bu odja kes gravason ki sta na merkadu, é gravason ki DJ ta grava na palku. Sim. Alvês mas o menus, anos, antis onti nu ta na fla, nu faze, nu faze 1 ora y 20 na palku. 1 ora y 20. Nu toka 30 minutu sen para, nu torna, nu torna da diskansu, nton. Kela si bo ka foi DJ nau. Pamodi DJ ta grava si bu dexa el. Ami ja tudu kau nta fla rapaz ami n gosta poi nhas kuza na merkadu mas kuza ben trabadjadu na studio asi pamodi poi imajina 40 minutu 30 minutu é kansativu mas epa é tambi ta kaba pa kunplita tambi kel ritmu di kotxi pó pamodi kotxi pó é kansativu nton kel ritmu kunplidu i prontu li merkadu gosi ya fika. Un stilu ku di pó ménus minutu, un stilu ku más minutu, prontu, kada un gosta di si manera i prontu. Ku di pó di tudu manera, nton nu sta ta abrasa tudu. Ok, até purki alves ke ki N ten notadu, ora ki N bai na un lugar ki pode ka obi-l di kumesu, mi nunka obi ku di pó di inisiu pa fin, N ta garanti nhos, pur kaza nhos múzika ku N obi, tanbe axu ki difísil skolha di Dona ou Belo Freire, Belo Freire ki es na CD, pur akazu komu é kurtu N obi-l. Mas alvês bu ta pasa un lugar ô un karu sta un kotxi ku uma kunpridu, ma alvês la na metadi ki ta ben kel baixu ta vira ki ta torna más sábi, ma purke N ten ki nkurta-l ta te se kalhar más pesoas ta ben obiba el más di ki fla si, nau, kotxi pô é un é un rabolisu nton se kalhar isu é un aposta ki nu sta faze. Nau, ami propi, prontu, ami kuandu rapaz kumesa ku kel Ta prontu, até un txiga la fla, Não, ka nu dexa di grava nos trabadju ku txeu minutu dipôs. Prontu, tanbê djuda e kaba pa traze kotxi pó más pa dentu merkadu. Nton, entra kel stilu si ku 20, ku 30 minutu. Nton, li ben parse kel virada. Nu ben grava na stúdiu, própi rapaz di Kodé, rapaz di Belo, más Giku Manu, anos. Nton nu kaba pa grava ku kel 5 minutu pa ka fika so un stilu. Si bo ka ka obi ku 10 ku 15 minutu, bu ta bai na kel gravason mas profisor pa obi kel 4 ku 5 minutu e prontu. Mas tudu es sta dentu di linha di Kotipé. I na nhos linhajen, na nhos trabadju, dja nhos é un grupu formadu, e trabadjus dja kumesa ta sai na merkadu. Kel videoclipe é pa kuandu? Bon, videoclipe dja nu, primeru video dja nu ben pa nu ben txiga kel remix dja sta. Obrigado, Gecko. Obrigado, Boutique É nóis, é nóis. Obrigado, Edson. Exatamente, pessoal, esse dia não termina em grande ali com maltas ali na Boutique Nilda, então, coach hoje, ficaram bem já.